rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra zodi ARSU training loiyé de fuain zodi honó zagar mazé mujlis goródde óito giyé, walla tuáñra golot goró, tuáñrar zoriya kom nuksan óibo. Tuáñrare zalem banail de. Mog militari maribálla zalem banail de, tuáñrar ki siyasot le? Te tuáñrare banai de hínottú siyasot nai, hínottú elóm nai. Bodmac ókkol beggúne añárar koum ín maraiyóre dece dece hát diya bera berai. Daktor Yunusor báifut, Mastor Salamor sáfor fua, ma keinna añáre tal matal loiyóre agagura filma fakkara bail, ekkán fura soñjja háito óide añára Gudamara foicá fuare. Fua yó hábes fua. Mogor añí kissú no toóre añí góte nim filor fua. Hóde fura Ruáingar hók hába bála engoi. Fura Ruáingar hók háire tui fonná fori ukil boni. Uggúa nizor koumor dón biya gorí no faros biyakkol. Tottú koumolla hoddúr hañsor asé, biyar ami ana añí hoi fari. Ehón añárar koum ín zaibar rasta kán asé né? ARSU ye hoódde militarit gol, militariye taráre ulda marer. ARSU ye hoódde Mog bagit gol, Mog bagiye ulda marer. Ek zagat mazé yar 3 din age miting goijjé, añárar Mondu elakat mazé. Hé zagat mazé añctho zon Mogor fuain ar háñt zon añárar musolmanor fuain, ziín niki moloi adde mastor. Mogor fuañti mitingot giyé de. Toóu itarar háñt zendilla, ete háñt zonor inor háñso héndilla. Óile háñt zon zodi etarar fuañti tákedde ói tákile, háñt zone añárar koum ziín asé Busidong, Mondu, Rasidong, Aikka, oduggúnore taráre tin borat goríyore ek borat. Añárar Ruáingga koum ziín asé, musolman, inor górbari tará kiyólla sóli no farer. Tará zodi uggúa mesal ARSU góli diri, Mog bagi mazé, tók osubida nai. Tará zodi añárar Ruáingga koum ziín asé, inore zodi tará hefazot goitto, toi añára zaitam hékka. Ar zodi militarit góli oduggún, héçe zodi militari zodi añárar Ruáingga koumore hefazot goitto, hékka zaitam. ARSA r hékka tohóno giya nai, ARSA ttú gáñthi nai, gáñthi nai de sippa, ta ARSA r héçe zaite ehón gari congori congori za forer. Kiyólla tará yó zaga no der de, kiyólla tarár héçe yó góliyare baade abar munafiki goróddo tarár lere. Yíanolla ehónor hálot óilde añárar koum inottún lati hon ar galali fúnon. Lati hon, galali fúnon baade añárar koum ibátte ar honó rasta nai. Aijja dinot mazé Mondu mazé 6000or uore baade nise no óibo. Tor mikká no zanom, mui doi mikkár gín zanom de. Sidda farar dointu Halaful ziyán asé, Halaful dára Guzusora foijjonto, mazé Hoguain, Nolboinna, Bagguna, Kiladong, Gudusora, e sairgúa engon mazé 6000 zodi er manúic aiccé de tákile, toi Mondu de yían loi félai fari. Añárar koum inottú lati hon baade, guca hon baade, galali hon baade, honó upai nai.